Marobe engiya naende omwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV, twaumeranire naende ase emesa y'amang'ana amaya chinsani ikomi chiabo nomogoroba. Nchigokomanyia ase enchera y'obweng'e nararia aya togokora ime na isiko y'orogongo rwa Gusii. Rituko ria rituko ria rero Ejumapili echitariki emerongo na isato omotienyi o ikomi omwaka bwe chilifu ibere na merongo ebere na ebere, abarai ao ao mbaikerana ase chikanisa ao ao Buna enchera eyemo y'ogoikerana ase amasabo y'okoiraneria ng'a mbuya mono chingaki omorai bw'ense Doctor Ruto amo nomokonyi oye Rigathi Gachagua baikerana ase ensemo ya Kitui AIC Township chingaki bono omorugi oye omosubati Rachel Ruto nori bw'omokonyi bw'omorai bw'ense Dorcas Gachagua nabarobwo baikerana ase ekanisa ya AIC Kamaguto ase ensemo ya Sugoi Chingaki nere omorai bw'ekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nere aikerana ase ekanisa ya Lolwe Deliverance Church ase ekaunti ya Kisumu. Ayio ngati yaria nakwareganeirie ase enchera y'obweng'e oyanyore ase egeka egeke kere bosio, korende nkoinyori ng'a nabo okogenderera gotobwatia goetera ase enchera y'emitandao Ndizi TV News Digital, Abwo nensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News ase ensemo ya YouTube. Nabo okorika eujumbe yao gose ekerengererio kiao goetera ase enamba yesimi botambe ekoba ase TV yao. Koirana ande ase egeka eke kere bosio egere nkomanyie ayio amo nayande amange ase enchera yobweng'e. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, na oria togokonyana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta. Ebiina ebinge bi'amaremo bianyare koba bikororekana ase orogongo rwa Gusii, ekaunti ya Nyamira naboigo ekaunti ya Kisii, goika chingaki chinde ayamate rieganeti koenia oyomwabo Nigo bakonyora chingaki chinkong'u ase engencho ebiina bi'amaremo amo nebiina ebio ebinge nigo biichoreranete ase ekegambero. Erio komanya nki gekoirera ayio onsi akorekana ase orogongo rwa Gusii, omoriki oito Job Maangi korwa ase ekaunti ya Nyamira naumerana amo nabamanyi be richiiko omowakili Dunstan Omari na omoadvocate Nyamwange. Abwo baerera buna amang'ana ayio naichire ase ensemo ya Gusii korende nogotamanya kwe richiiko kw'abanto abange. Ebi nabio ebirengererio biabo. Ebiina biasokwa, omobere oria ogachwa mochari, obeere oo emiaka, otanya koenigwa ase engencho y'ogotamanya richiiko nki rigoteba. Richiiko rire iga, Onye omonto oria okwete kabwate ase agotindekwa, oboremo bw'ogotindekwa ase richiiko bore 6 by 6, aganto agasinini. Lakini ase gotoka abanto bagoteba ng'a oboremo obo mbori bwaye, goika ekoti etegerere. Tanga ababoraka, gotanga abana baria baretani bakorokwa ebirentane. Gotanga abanto mbaba participate iga aria, kera mokungu oria omaremu ti banto mbamwanchete, oserigwe na takobe tagocha iga aria, tari kobekwa program. Richiko rigoteba ng'a goika a participate ase ogotindekwa kw'amaremo. Ebina bi'amaremo nabio nkorenge bikonsanetie abanto baito mono, nabo bakoamberana ebina bakorokwa buna litigants. Ekina at the end of the day egento getakeire is to serve justice. Ekina ngekoba rust, kebe rust ke keirwe bwango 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 buna kere, ekere obosaiti botaraba presented before court. Omorai bw'ense Doctor Ruto naikerana ase ekanisa eyemo ime y'ekaunti ya Kitui abwo ase areganigwa nomogavana bw'ekaunti eyio Julius Malombe amo nabarai bande korwa ase ensemo ya Bokamba abwo ase anyarire koba kagosangana abakristo na kweraneria ng'a mbuya mono ase ogochorwa gochia koraa abakenya ase egeka ki'emiaka etano ere bosio. Chingaki echio Doctor Ruto nigo arure egekuro egetindi gochia ase abaobisa b'eserekari gose county administrators gotiga siasa enke enke na rika riaye gokorera abanainchi amagenderero. Echi tari chingaki chia siasa, eyio nenkwana ya Doctor Ruto ekero banabainyoirie goikerania amagenderero amo nobokoreri ase abamenyi ao ao ase ense ya Kenya. Sisi wanasiasa na wale watu wetu, kila mtu ako na watu yake, si ndio? Kila mtu ako na watu yake ya siasa. Si wamesimamishwa hapa wakasemekana kuna watu ya UDA hapa, si ndio? Sio ndio watu yangu ya kuendesha siasa? Malombe yako na wake ya kuendesha siasa, mwingine ako na yake ya kuendesha siasa. Tutawachanganya huko mbele watusaidie kuendesha siasa, lakini wafanyikazi wa serikali wafanye kazi ya serikali. Ile maneno ya chief sijui nani kufanyishwa kazi ya siasa, hiyo tumesema ikome na ikome na isikue tena katika taifa letu la Kenya. We want public servants to serve the people of Kenya equally with irrespective of what political affiliation they belong to. Ni mnanielewa? Mwananchi ako huru kuchagua anataka kuenda chama gani, lakini wafanyikazi wa serikali wamfanyie kazi mwananchi bila ya kujali huyu ni wa chama hii, huyu ni wa chama ile, huyu ni chama ingine. Wewe fanya kazi ya serikali kulingana na ile sheria na kulingana na code of service ya public service, ili tuwe na taifa ambayo kila Mkenya anaheshimiwa. That's what we want to do. Na nafikiri machief, county commissioner, regional commissioner wameelewa. Mimi sitaki regional commissioner anisaidie kazi ya UDA ama Kenya Kwanza. Hapana, hiyo nitafanya na wengine. Mimi nataka regional commissioner, county commissioner na wale wengine watusaidie kufanya kazi ya serikali. Weka amani, hakikisha mwananchi ako na ID, hakikisha yule ambaye anataka mambo yake ifanyike. Hiyo ndio kazi yenu. Omochando bw'enchara nokorwanerera kwe endagera yetugo gati y'abamenyi korwa ase egesaku kia aba Somalia amo na egesaku kia abakamba noro omochando omonene obwango iga ase ensemo eyo ya Bukamba anene korwa ase ekaunti ya Machakos. Eye na enkwana ya omogavana bwa ekaunti eywo omosubati wa Vinya Ndeti chingaki aikerana ase amasabo aywo arenge ase ekanisa ya Kitui AIC Township ase ekaunti ya Kitui. Utatusaidia sisi kama Wakamba. Kuna shida mingi, Your Excellency. Njaa ni shida Ukambani, usidanganywe na mtu. Yesterday I just got into my car quietly and I drove around Masinga. It is so sad. Children are fainting in school because there is no food. We cannot be eating and our children are suffering. And I want to thank you, Your Excellency, and also your deputy. We had a meeting with your deputy. Some of Ukambani, especially Machakos, was not in the ASAL areas, and you agreed to put us in the ASAL areas. Thank you so much. We are receiving our food on Monday, and we shall ensure with your county commissioner and everyone, the food reaches where it is supposed to reach. Asante sana. Tunashukuru. Excellency, vile umeambiwa ni security. We don't want our people to fight. Wasomali na sisi ni mandugu, na hakuna haja ya watu kupigana kwa sababu ya malisho. Ngamia za watu zinakatakatwa na hao Wakamba mashamba yao yanalishwa na wenye hizi ngamia. Tafadhali tuangalie tu vile tutaweza kuleta amani, tukae na amani katika Kenya. We need peace. And we thank God it was very peaceful after the election. There has never been peace in this country like that. Kulinyamaza tu na maisha ikaendelea. Omorai bw'ekiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka asoma bwa Azimio la Umoja One Kenya nere naikirana ase kanisa ya Lolwe Deliverance Church ase county ya Kisumu abwo asarorekana komochia ekigambere kenene gia Supreme igoro yekina ya nacha anene keri kerengete amachibi y'obochori obonene ase ekerogo ekenene ki'oborai bwense. Kalonzo boigo oyio orenge ase county ya Homa Bay rituko rigoro ase omoyega bw'okomoenia tata omwabo Peter Kaluma oyio ore omobunge bw'ensemo ya Homa Bay Town nigo arorekanete boigo gagoteba buna omorai bw'ekiama kia ODM Raila Odinga amo n'abarai korwa ase oboma bwa Azimio la Umoja One Kenya mbache gochora ebaraza yabo y'abawaziri gose shadow cabinet eywo erache korigereria igoro y'obokoreri ase serikali enya ya Dr. Ruto. Have too been hoodwinked into believing that this is a nation that fears God. And yet Constitution 2010, Senior Jim Orengo, and the rest of us know we had to make it clear a public recognition that this is a nation under God. So I want to ask the remnant of the church, and forgive me for using that word, because we must correct ourselves. The Bible also talks about if the foundations are broken, where will the righteous go? Our foundations are shaken as a nation, and therefore we must call this nation to repentance. Whether we are political leaders, I don't like the word politician, or whether we are spiritual leaders and other leaders, we have a nation to look after. I may sound critical, and it is very deliberate. Because I've also been hurting. I hate injustice, and injustice anywhere is injustice everywhere. Look at the American Civil War, the liberation from the civil, civil rights of the Americans. When the Reverend, we all remember Reverend Johnson, Jesse Jackson and others looking after our brothers who know the civil liberty movement. And what did they do eventually? Ensemo y'ababwatani nabarai korwa ase edini y'Egeisilamu ase ekaunti ya Garissa nigo baumeranire omobaso rero abwo ase bagenderete gosabera embura. Inyore ekaunti ya Garissa ngati chikaunti chinde 23 echi chigenderete goakwa bororo nomochando bw'enchara amo nomorakera. Koreng'ana nabarai abwo ekaunti eyio ase abamenyi babo nigo bagenderete goetera amakong'u nonya na etugo eyio egenderete gosiria obogima chingaki bono bagosaba obokonyi korwa ase abakenya amo na ebiombe binde bionsi biri biratware okogania okuya ase ogokonya abakenya abwo bare ase chikaunti chibwate omochando bw'omorakera na enchara. Here to pray to our Lord subhanahu wa ta'ala for rains. Kuna ukame ambaye hakika none like before, never like before seen. Tunaumia sana sana hapa kwetu Garissa County and of course in the entire region. Hakika there are a lot of problems for the lack of the rains. You are all aware, the media is aware kwamba watu kule, our people who keep livestock, our wealth is in our livestock. Our livestock is there, is gone. Our little farming activities are dead. Our even, a little wildlife. We used to have plenty of wildlife in Garissa County once upon a time. Mang'ana atari mang'ao ase ekaunti ya Turukana abwo ase abana abasubati abasacha amo na abanto abagotu bagenderete gwetera amakong'u chingaki ekaunti eyio nero egenderete gwetera omochando bw'omorakera amo na enchara. Koreng'ana na ekiombe keria giokorwa obokonyi kia omosaraba omobariri gose Red Cross nigo giatebire nonye kegendererete korwa obokonyi obwo nigo omobaro omonge bwa abamenyi bataranyora endagera goika bono. Nigo ayagocha chingaki omogavana bwa ekaunti eyio Jeremiah Lumurukai nere arure obwoba bwaye ng'a onye kende nkeiyo kegocha gokorwa ase obwango abanto abange mbache gosiria obogima ase ekaunti ya Turukana. It's very dire, I would say, and we know that Turkana is categorized also in, already in the alarm stage, so which means that we need to intervene and intervene quickly. As a society, we have been intervening in the different areas, but as I mentioned, there are still too many people that require this assistance, and therefore there is need to scale up. Njaa ambayo iko Turkana sasa hivi, in the next few weeks or even a month, watu wetu wataanza kufa kwa sababu ya njaa. Kwa hivyo tunaita, tunauliza organization zote ambazo zinahusika na mambo ya humanitarian aid, tafadhali mkuje kwa haraka, mtusaidie sisi, msaidie watu wetu, because the situation we have on the ground is very alarming. Ni mbaya kabisa. Njaa iko Turkana. kwa njia ile hatuwezi kuongelea. Omogavana bw'ecounty ya Makueni, Mtula Kilonzo Junior, nigo arure gekure egetindi gochia ase baria bagosaria na gosamba amanani are ensemo ya Kitondo, Makuli na Kitende, abwo ase atebire eyio nenchera eyemo embe y'ogosaria oboseera bw'amanani ase ecounty eyio. Nigo bono arure gekure egetindi onde bwensi ogochia gotoka ase okonacha emete na gosamba amakara, gose korosia chibao, nachie koimokerigwa egetambo kere egetindi kie richiko. Mtu alikuwa anategemea utachoma miti ya Kitondo forest, Katende forest, Makuli forest na Chulu forest, alafu upatiwe license ya kulog, siku zako zimekwisha, hakuna license utapata because it is a very bad thing. Na wale wako pale juu Kivale wametumia misitu yetu, wameweka beehives. Tuliwapatia beehives kidogo, sasa wameongeza, there are about 1,000 beehives in our forest. So these forests are useful. If we do not understand the Community Forest Association of Katende, tafadhali muingie kwa hiyo. Buna enchera eyemo y'ogotanga omochando o cancer y'orobere ase abasubati gose breast cancer, bono nigo abasubati gose abanyaroka gochakera emiaka ikomi na etano nomo gochia igoro Baborigwe gwesokia ase chinsemo ao ao chi'obochenu gose ase chinyagitari, erio korengwa, erio komanyekana onye babwate omochando oyio, bachake konyora obogwenia rimo rioka. Aya nigo agocha chingaki ebiombe ao ao bigendererete koinyora omotienyi bw'okoinyora oborwaire bwa kansa y'orobere, omotienyi oyo noyokoinyora oborwaire obwo abwo ase abasubati basemiwe mbuya gwesokia bene na gopimwa gose korengwa Erio komanya gose mbabwate omochando oyio. Koreng'ana na baria banyorirwe nomochando oyio, gose baria bamenyete noborwaire obwo, nigo batebire nigo ere emeremo emekong'u ase okonyora nonye namariogo, ase engencho oborwaire obwo nobwe rigori rinene, abwo ase basemire abamwabo gwesokia na korengwa. Request there is there is the early screening which is of of great help to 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 women so I would request that they they also come up with programs that will help women to do early screening because most of them they note they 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 have the cancers when they are already maybe affected when they are in stage 2 or stage 3 and even stage 4. So if they, there are programs that would assist uh, the women to know their status, their cancer status uh, as early, uh, th this will be uh, of great help to the, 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 the women. Usaidizi wa hiyo dawa juu iko na pesa mingi sana, hata saa zingine mtu anafinyika juu ya kupata hiyo pesa, hata familia wanachoka, saa zingine wanachoka juu ya nini ya hiyo pesa. Sasa ukasimama matibabu juu ya kukosa hiyo pesa ya nini ya matibabu. Hiyo dawa inaitwa Herceptin. E, na dawa hiyo inatakikana elfu 64,000. E, ndio inatakikana kwa after 3 weeks. To the government of the day uh, is that uh, they, they need to come up with uh, programs that will assist uh, those women or maybe men who are undergoing the cancer treatment because as I've said it is very costly, it's a journey and so they need to come up with the programs that will help the, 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 the women to get uh, the, the money that they need for the cancer treatments. Naro ayio ase bono mwanche omorigereria, korende amange naende ase enchera y'oboikeranu nache kogochera ekero ekoraga ensa eyemo ya bono botuko naboigo chinsa isato, ekero ogochia koreterwa noyominto Evalyn, ose ere oyio ogenderete kweroberia ase enchera y'oboikeranu ache gokomanya ayio amo nayande amange. Mbuya mono ase engencho gwachora koyabwatia na koyarigereria amayia chinsa ikomi goetera ase enchera y'emitandao Ndizi TV nabo togotoka buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook naboigo YouTube twatoka buna Ndizi TV News. Ekero otagete gotorikera eujumbe gose riuko riao nabo ogotonyora buna Ndizi TV News at gmail dot. com gose otome goetera ase sms number eyio botambe ekoba ase TV yao. Ngwaka ng'a mbuya mono mwensi baria mwayabwatirie ase enchera y'obweng'e. Inyora chigocha koraga ikomi nemo chia bono magoroba goika ensemo ya bono botuko, mochie koumerana amo na mokogoti Joseph ase omoroberio bw'emisa Jumapili, akomanya amange nararia ayakoreka ase ebirisia ao ao ase ekaunti ya Kisii nonye ne ekaunti ya Nyamira. Igo bono tomocha koba ime ase eng'encho ekero chikoraga chinsa echio ngochiare goika iga iga ase estudio. Oria twabwaterana komo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Joshua Auta, na oria bwenekia amariogi ne chibicha agoikeire ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Abigail Nyanchama. Toumerane naende rituko ria ankio ase omoroberio bw'ensakia ikomi na ibere goika isato chi'emambia, ekero togochia koba noyominto Brighton Makori. Kera rituko ria Jumatatu nigo togokwanera igoro y'oborai amo namagenderero, igo tobaisa komocha gotobwatia rituko ria ankio Jumatatu. Inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita, nakoganeire otware oborigereria bore obuya ime ya Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Easy TV, obwansu bw'omogusii. Nkorigia ore nyomba okogora, oboremo okogora, gose property management, tibwechanda nonya, ekiagera Green Track Estate Agencies nabwo abamanyi b'amang'ana aya ase egeka egetambe, nao bare ime y'omochie o Kisii ase amaagacho a Uhuru Plaza, rirongo ria gatato, eroom number 307A, gose obaakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere mara kabere, inya ibere, inya enoti isato isano nemo. Green Track Estate Agencies, banyore bakwangoerie okonyorageria otagete. Chikwaya chire ase orogonko rwa Gusii nechinyinge mono. Bono Vincent Onyancha nigo agochia gokora erang'o yao ase ogochirentera. Alright, asante sana omonche omorigereri bono tiankorekania ase omorobori omotindi omorobori omorito omorobori omogima bw'omonche omorigereria omorobori okomanyekana ose omanyekanete buna egesi.